Ceritanya, ini Three Idiots datang basantai di Telaga Cempaka Minut. Ini tampa baru yang so lengkap for mo basantai akang, guys. Yang pertama, boleh basantai sambil bapancing. Tu ikang yang ada dapa boleh timbang kilo kong bawa pulang. Yang kedua, boleh pesan makang. Di sini, depe menu ada banyak, guys, tinggal iko ngoni pe selera. Mulai dari tinutuan sampe macam-macam ikang. Ada goropa, mujair, ayam, nike, pokoknya ngoni iko jo ngoni pe mau, guys. Yang ketiga, kalu ngoni cuma mo datang santai minum kopi, di sini sadia kopi deng gorengan, guys. Di sini depe pemandangan bagus, guys. Kalu cuma mo jalan-jalan santai le, di sini cocok. Di sini juga ada tampa VIP yang pake AC. Ada juga yang model gazebo sama deng torang ada pake ini, guys. Kalu mo biking acara sekitar 200 orang, di sini ada aula yang so include dengan sound system. Depe parkiran le luas, guys. Restoran Telaga Cempaka buka dari jam 11 pagi sampe jam 10 malam. Gasken!